Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ividiyo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ividiyo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena ngokushesha kwividiyo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu nginipha nje i-update mayelana-ke nomfana okanye umfana engwenya, insizwa-ke le-ke yatrenda kakhulu-ke osukwini-ke lwayizolo emva kokusabalalisa ividiyo ibulala owesifazane-ke nokusolakala ukuthi-ke ibithandana naye. Engena njengamanje ethiwa-ke amaphoyisa le nsizwa-ke le aseyibophile, kuthiwa-ke ngenhlanhla kamaphoyisa-ke ayibophe esethi-ke uzama ukubulala-ke futhi-ke enye intombazane ebekade-ke ethandana naye. Impela-ke u-SAPS esiwushayela ihlombe wenze-ke umsebenzi omangalisayo. Ingane zakwethu-ke ividiyo njengoba bengike ngasho kwividiyo yaphambilini ukuthi-ke angizukuyifaka la ku-YouTube, kodwa-ke nje ukhona u-WhatsApp number wami laphaya kwi-description, ungayithatha nje inamba bese-ke ungicela ividiyo khona-ke ku-WhatsApp, bese-ke ngiyakusendela le vidiyo enehluku ngendlela eyisimanga. Like ividiyo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ukuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa ukuthi-ke sokulethela-ke ngazo sonke isikhathi indaba eyisematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwividiyo elandelayo.